PSOE. Y el PSOE se debería sentir también muy del PSC, pero desde luego ha habido algunas... La panadería, mientras está esperando los clientes... De fuego de Dios. Sabemos... Really? Con la salida de Dani. Y todo esto sin haber detectado indicios de corrupción en el ayuntamiento. Y entrenamiento diario. Sumerge en el océano, mejor en la ciénaga de la corrupción. Uno puede ser profesor universitario, como el entrevistado, o profesional de la radio, como el entrevistador, y a ambos les ve capacidades para concejal, pero ha pedido evitar las alfombras, las moquetas, desde el minuto 1. Profesor decía... El reloj entienda cómo es la mecánica del reloj y así le coja más cariño y más aprecio a algo que ya es nuestro. Es patrimonio. Obra de Benito Yeregui, construido en 1912 con piezas traídas desde Francia, el reloj estuvo todo un siglo en funcionamiento. Era manual, necesitaba que alguien le diera cuerda y por eso lo quitaron. Y la máquina esta es